Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paantingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayin nga ti surat, ti pagkasaritaan ni Armando nga napawalawan, Hustisya. Dear Manong Nemi, bimtak ti damag Manong Nemi, nga ni Marino nga mangitadaulo kadagiti umili nga mangkontra iti pagayatan tinabileg nga pamilya Villafuerte. Ket napaltugan, natatek, ti bagina iti adu nga bala ket intrahe iti ospital. Ngem dead on arrival, Manong Nemi. Idi agreportak Manong Nemi, iti ayan ta Madam Amparo. Hey, Armando! Ana ti damag? Bimtaken ti damag. Madam, ganyan. Nga awanan ni Marino. Natayen. Di agin lalaing. Nga kunam lano iso ti kapitan, kunam lano iso ti mayor, kunam lano opisyal iti gobyerno, iti nga ili, nga mawamit ti posisyon na, tapos nila kastakit idauluan na dagiti kabaranggayan na, idauluan na dagiti masaknan, nga mangsakop, iti ipasdag ko, nga pagsusugalan, iti dahito nga ili. Kas laking malkalaingan dahito nga Marino. Lablabanan na, ti napigsa kinabilag nga pader. Siyak pa'y laing ti mangidadaulo ditoy. Anong tulagin din no umay ditoy? Probinsya, ti asawa. Di nakarkaro man nga nabilbilag, di kiti Villafuerte. Ang gali Armando? Armando! Ay, huwan madam, anya kami tinapasama. Kaya't ko ti sumubukil nga pasamag. Kasi ti imbilin nyo kanyak, madam. Nga mangpiliak kadagit ti mabaling nga upahan nga mangpapatay kini Marino. Limada, madam. Puro na nasisiglad na nga hired killer. Ket inded kun kanakwada ti bayad ti biyag ni Marino. Ket sa dinno tinang papatayan da ken kuana. Ije karayan. Kabayatan nga napanay pinadigos da kitiya taraken nga baka. Nagmaymaysa? Nagmaymaysa, madam. Awan tinairaman nga baka, tada ko mamaparti, at ayotayan di kiti baka, iti parakpakan da isona. Kanaan na ita ti reaksyon ti pamilya ni Marino. Kapilitan nga agladladingid na.
madam. Kaya't ko ngaing kaamuin no anyat mapaspasama kita. Iti ayan, di kita kinlalaing, Armando. Siguro katahanta pa insangpit di bangkay ti balayda, madam. Nindun bigat ti panapam mo sadyay. Kaya't ko nga iladawam no anya iti reaksyon ti pamilya ni Marino. Sigurado laki di ang gladadingat na, madam. Kasi no kumatisang nga gladingat na mapukaw dati may isang kameng ti pamilya ng runag at padre ti pamilya, ama, adigi. Agid lalaing tumot nga mindedya nga Marino. Apay nga kalabanin na tayo. Sambat nga kapitan, sambat nga mayor, takaduwata ti mayor. Awan sa baling nga saan tayo nga kakaduan saan nga dikiti kumuntra. Iti kayat ko maipasdek, iti da ito nga ili, pagsusugalan, tapno di kasta, ket, adada nga bumuwak ng ti pamilya Villafuerte. Naawanin ti hibilan nyo kanyak, madam. Inakon, sa dino ti papanam, sarong karak ti pamilyak. Iba't patig mo ti pamilyam. Iba't patig ko ti pamilyak, madam. Ti asawa kan talungan nakmi. No ipat patig mo ti pamilyam, agraman ti bagim. Sang ganto nga pulos ngagbaling nga traidor, Armando. Anat kayo ti asawan, madam. No kas pagrigan ta lumabang kamet kanyak, kada kami, ket kumampi ka, kada iti umili. Iti pamilya ni Marino. Ana tinamnamayam nga mapasama. Ato yun to nga aramidak ti kumampi ka takwada. Adak iti babaen ti bilig yo, madam. Nasayat no kasta. Oh, dahil pa nakabagim. Nayunak tap na awan ti makunkunam, mabitlayan. Nang ted ti 10,000 pesos, manong nimi. Mapangkayag bakasyon kada kiti ti pamilyam tapos aghapi-api kayo. Na inton masapul ka, tawagan ka tumanin. Basta, makikadwa ka laing ka na kami, Armando. Kahit saan ka itong agbisin. No, di kat may ramang ka na kiti kwarta. Nalawag, madam. Sige, inakaro din. Okay, into na bigat, kasi biling ko ka. Ingkanto amwen no anya iti mapaspasamak kabayatan ti panakaiman sayag da nga Marino. Idi rumuwarak manong name iti kalabalay pag isumit nga sumurek ti kotse. Ti maysa ka iti anak ni Madam. Ni Madam Amparo manong name. Ni Ingrid. Hi. Lahat Armando. Hi Ingrid. Pumimbitas ka lata. Kasi ano nga saan ka pumintas? Katanda ba kwartak nga ramatek para ti pa nagpapintas ko? Kanikatag ko kanagiti ka sa pulak. Di kinagkakangina nga arwaten kan alahas agadi. Nagapon kiti eskwela. Amamad kang basbasaan. Naggraduar kami itinhang kadi. Naggraduar akon. Iti 4 years course, ng imitultuloy ko iti panagbasag. Kahit ko tagbaling abogado. Apay nga di kiti kakabsat mo, kat sandang inimbisyon, tagbaling abogado. Businessman da, siyak lang ang babae, kaya't nagbaling abogado. Tatarman to. Awang gayam, pati ti eskwela, kat nagdinamag ti bintak nga damag. Ito nga ili, ket iti syudad. Iso pa iti pagbasaak ngam alis to talaga ti damag. Gabata siyempre manipod iti syudad. Imay di kita kamedya. Huwag, nabuya ti TV, nang iti radyo, mabuya ti social media. Awanin ni Marino. Among ka di tatarmando.
nga tay bimtak ti damag nga natayin ni Armando. Armando Marino ka nam. Ay, wala siya ti Armando. Ni Marino, Tata Marino. Dinagos ko nga sinapol ni Ising. Ta inauna nga anak na. Nga nagkaradwaran kami elementarya, high school, college. Nga magpadpata kami ta nga mga alalat abugasya. Hakas taon iti sangsangit na piman. Awanan ti amana. Baka kahit no saan nang na maituloy ti panagbasa na ti abugasya. Kaya makadlakan niya. Mamirmiraot da nga nakakurkurapay agambisyon na nagbaling nga abogada. Siguro, Ma'am Ingrid, kahit nagbaling nga abogado, tapno, isunto ti mangi abogado, kadagit ti pada na nga nakurapay. Tama! Tapno da, agin lalaing kasla ti amana. Ano ti panagkunam, Tata Armando? Awang ka dito sa baling atapin dang mastermind, ti papatay ni Tata Mario, no saan nga. Kabilitan nga, ti panunot na gito umili. Pamilya Villapuerte, ti mastermind. Awan ti sabali nga kakontra ni Marino, no, saan nga Villapuerte. Gabutin, panangidaulo na kadagiti umili, nga protesta, nga manglapid, iti panakipasdek, iti pagsusugalan, iti da ito nga ili. Kinuore pa yun isuda, uno da kami tatapin da. Awan ti maaramid da, di ba? Handa kami nga mabaling nga itudo, ada ebidensya da. Kaya no, tumanon to iti korte, ti kaso, ada kwartada, nga agastusan da para kadagiti abogado da. Ken, kabaylan da ka nga labanan ti Villafuerte. Awan, Tata Armando. Kuto dalaan. Kaya rigan da ti timal, kastat kabasit da. Sige, Tata Armando, kawit kansan. Kawit akon, madam. Madam? Ni mama ti pagimagam ti madam. Ma'am. Sige nga rod. Manong name naasot tinaunag kasan naay ko. Apay nga tano, dagiti nakanak kat naluko da. Pati dagiti anak kat naluko. Manong name ni Ma'am Ingrid Tiburidek da. Isot ka din na ita ni Madam Amparo. Agraman siyempre kiti katulong kaya ni kiti bodyguard da. Siya manong name kita. Arig na bodyguard, hamad, babaunan, messenger, mensahero. No kasapulan ni Madam, tawagan na. No saan ako nakasapulan? Saan ako nang tawagan? Ubrak ba't nungan manong nemi, basang kabasit nga ni Kusyok na at iti sentro nga talyer, kabot mekaniko. Nasa kaya akong ti motorsiklo, manong nemi, kadagtulong akong itidalan nga agawit sa Diabalay. Sinabat nak ti asawak manong nemi. Hay. Kastoy. Kumusta? Kumusta, Susan? Sika at kumusta dahil sika tirimuan. Kumusta kay ka nagtanagta? Nasihat kami lahing Armando. Ngayon madandaragan na. Kalpasan nga bimtak ti damag. Amuklatan nga at pa nakainaig mo. Ito na piasa mga krimen. Susan, sweetheart. Awan ti pa nakainaig ko? Adda pa nakainaig mo? Gabot na sikat ti binilin ni Madam Amparo nga mangkita ka dagiti kriminal. Bala sikat assistant nga mastermind. Di ba? Saan man nga sikat nagigam ti paltug nga nang papatay kini Tata Marino. Ngem, at napasat mo.
Ken mga pagarigan ta, may ulit ti kaso, ang dapaset mo. Nga di pa lang ibagbagag kang karaman to, ngagkat kan kadakwada. At damat dati talyer mo, anong palat masapol mo? Hante mo doon ka sa pulan ti dakkel a kwarta, dududwa mo ti anak ta. Nari ka talikdikan nida. Ganyan tikit mo sa kun. Adun ti amok ng palimid da. Kat no kikatak. Adda pa nangatap da. Salang siyak ti may sakripisyo. No tikat da kayo pa nga gina. Dato o nga ti kadandanag ko. Siyempre. Adalat ta pa kairamanam. Iti kinadakas na kitipul niya puwerte. Katay talaon iti bagbagak kang kaidi nga umiwas kan, magliklik kan. Ay nung kumatado nga kwarta nung nagkapumit iti saan nga nasyat. Kasalitintin mo kanya kidi. Kalman. Amo ka nagkapong iti bilya puwerte na ita. Tandan mo. Nga nang sapul ka iti kriminal. Kinapod na. At dapat inayon ni Madam Amparo. Dito yun, 10,000. Hey! Diyak kaya't kawatin dito. Diyak kaya't nagastusin. Di ka kadi mo konsensya, Armando. Makonsensya. Yung sangkon nga maliklikan na ito. Anyang arteramidak, agikatak, kananyang to tasawan ni Madam Amparo. Kinapudno na kinipang pangtanak. Sa anak langin, sang ko langin nga ramiden ti makikadwa kadag iti kalaban da. Tasyak ken ti pamilyak ti may sakripisyo. Kasano nga ruden? No kasunod kinadakas-dakas, tama ti kinadakas mo. Mababao naglain. Aging ka saan nga siyak ti kadilyo. Aging ka saan nga siyak ti kumalbit. Mangkalbit di katilyo ti paltog. Nalagan direk-nak. Lupay daw daot ko sabi ko ma. Tagpating kan tumit lang ti kinadakas na kiti Villa Puerte. Tasalang nga da marino, itinagbalinan nga biktimada. Adope di kiti kinanggamda nga daga. Nga ginatang dalayang tinakalaklaka. Uno saan? Pinatay da kiti aking kukwa. Tapdo lang agbaling nga kukwa da kita nga sa likwa. Hawat ti maramidan di kita tuturay ti ili tayo gabutan na bilag ti Villa Fuerte. Ora man pa'y awang buyot da. Ngimno, tapkalan da ti kwarta di kiti politiko. Di kiti panakabag iti linteg. Awanan ti linteg. Ngay bakpakat ti gobyerno. No di kat linteg lahing ti Villa Fuerte ti agturturay. Ilaslasin ko manong nemi di kiti agkapo a kwarta kada Madam Amparo. Kasi ti ko na ti asawak. No kabailak pa ilaeng manong nemi nga biyagin ti pamilyak babaen iti at basap sa pulak iti talyer. Kat saan ko nga sagidan deta ang kwarta. Sa bagay, at pagsasao manong, no ti kwarta kit nagapo iti saan nga nasyat. Hamo panunutin dyan naggapuan na. Ti panunutin, ket dyan pakausaran na. Nga dati ti gapo na manunemi, nga no adda na kita kasapulan, iti emergency nga kwarta. Adda na kiti gundaway nga, ado na kiti umasadag kanyak, tanam namain da manunemi nga nalukay ti pa, dakulap ko. Ijay no kwan ti pangalak. Ti kwanak nga roden, hanga balay no anyat naggapuan na tinasken, de dyan napintas ken na siya at napakausaran na. No, adari kiti matis disgrasya, ket awang kartada, iti pag-hospital da, umay da kanyak. De dyan ako katitad ko, mangtedak sa dyan. Ngem no igatang ko, iti ipaunag mi, iti pamilyak manong nemi, ket nagkapumit lang iti basap sa pulak, iti talyer.
At dati kiti kundaway manong nemi nga marigata nga makaturog. Kabuta, ando da kiti agalaala iti panunod ko. Kasla iti day nga rabii, diyak ured ang turog manong nemi kasla makit-kita. No kasanot pa nagladlading iti pamilya ni Marino. Kabigatan na manong nemi nagdisgaysak ket napanak. Kay isang sangpet daman nung name iti bangkay ni Marino. Nga inasikason ti punerarya. Nangig ko manong name iti dungaw ti asawa na. Nangig ko manong name iti dungaw dagiti duwa nga anak putot na. Wen manong name. Kasla matududok tiriknak. Idi makitak. No kasano nga ar-arakupen ni Manang Carmela nga asawa ni Mang Marino. Ar-arakupen na manong nami tilungon. Luktan na kumapag at tilungon ngam nakalak. Kasta ni sangit na. Agas tamat isang sangit manong nami dasusan. Da Juju. Kastamatan kaniya, Imelda. Haan, Susan gayam tinagan ti asawa. Ni Ising gayam, dato inauna, nga putot ni Mang Marino. Ni Ising, nga dato ti kaskolaan, ni Ingrid, nga anak ni Madam Amparo. So nga, daising kini Juju di kitagkapsat, kan ni Carmela ti inada, nga ni Carmela kit asawa ni Marino. Ado manong nemi di kiti karuba, ado di kita kabagyan, ado di kiti umili. Di kiti umili nga idadauluan ni Mang Marino manong nemi, iti pa nagprotestada against iti panggap di kiti Villafuerte nga ipasdek iti ilimi. Nakaadu daw nung namin nagtitinulong para tinapintas apan nakaimansayag ni Marino. Mangmangig kumanong nami di kiti nasaam kinasakit na sa ibek di kiti na ulila. Nakastoy di mangmangig ko kinimanang Carmela. Kimatlaeng ti di mabalas Marino. Pinatay na ka. Ngamad na si bibiyag nga sumpukat ken ka. Siya ti mangituloy ti panggap mo. Kagrunan ti amin iti pa nakaitad ti hustisya ti papatay mo. Hamok ka na iti Villafuerte ti mastermind ti utek ti panakapapatay mo, Marino. Agbayad danto. Kimatlaing ti di mabales. Agbayad danto kaniya. May isa nga babae manong nemi nga mangipangpangta ka na iti Villafuerte. Ti amok manong nemi kat hangang kasto ti mangig ko. Ti amok kat babae nga agbuteng iti posible nga agtultuloy nga panaka pasamak nga sangka pamilyada nga maidep diti lubong. Nga kasta ti bagbaga manong nemi ni Ising nga inauna nga anak da. Pagsasardengan da ti inada. Nang saan kang agsaw ti kasta? Saan kang agsaw ti kasta? Awan ti laban tayo kadakwada. Awan ti laban tayo kadag iti Villafuerte. Kansan nga mabaling nga basta itudo idata. Awan man ti pamariknek. Awan ebidensya tayo. Awan ti ebidensya. Ngimisuda. Awan ti sabali. Awan ti makaibaga.
nga oray may nga saan nga isuda. No dikit isuda. Amo ti umili, amo dikit tao, dikit bilya puwerte, ti mastermind, ti papatay, ti panangpapaday, ti amayo. Ngimawan ti laban tayo kadakwada, nanang. Awan ti laban tayo. Basta ituloy ko. Nuan niya't inrugihin ti amayo. Ituloy ko. Uri na babae ti kinatawag. Agbalina ka ni Tibkera kas kini Marino ni tatang yo. Tapno lumaban ka ni kiti dakes. Tapno lumaban ka ni kiti agar aramid ti kinadakes. Gusto na nanang. Gusto na. Kasano nga rod aguli magtailatan. Inrugi ni tatang yo. Kat kaputawan ni Sona. Siyak ti mangituloy. Nanangawan ti laban tayo. Kahit siya di nga isarunuta kayo nga papatayan, numamuanda, nga sikat ti mangsukat kinitatang, nasagana ka matay. May laban ko lakit ti kalintika. Nakasagana nga matay, amang tuntun ti justisya ti papatay ti asawa. Simublat met ni Jojo anong name ngay masadig. Ako nanang, manang ising. Italik tayo yung kinihapod Diyos ti amin. Saan nga maturog ni hapod Diyos? Dakil ti pamatik. May kantumit lang na yung hustisya ti papatay ni tatang. Saan tupulos nga ring bawan ti kinadakis ti kinaimbag. Kapota ti kinaimbag ti agari dito'y lubong. Dumteng tumitlay nga maapit digit agar aramid ti kinadakis. Madamdama pa manong name pimanawakon. Tapanak man nag-report kini Madam Amparo. Juan, ikarkaragatak tagbaling impostor manong. Sa bali tilangak nga imasideg nakipulapul ka nagiti nakipagladingit ti pupusay ni Manong Marino. Kaya di makaandayon ti motorsiklok sino katakmanin ti arwatek tilangak hindi ta mapana ko nag-report. Iti ayan ni Madam Amparo ti dakkel balay. Oh, Armando! Sigurado lagi ni nga nabintas ti report mo. Agtuo ka. Hanat na pasamak sa dinong nagapuam. Nagapu kiti ayan di kiti biktima kunak manam. Nagapu ka itinakay mansayagan ni Marino. Juan madam. Kaya, siyempre, kastaon iti panagsangsangin da. Kaya niya't reaksyon da. Santa ka di nga mangipangpagta? Uno, aguli magdalatan, kat italagdan iti Diyos, bagbagada. Kasla, kaya't ni Mang Carmela, ti asawa ni Mang Marino, nga isut mang sukat iti asawa na. Anya? Agin lalaing nga padak nga babae? Sa bagay, no kasano ti kinatibker, kinalaing, kinamalalaki, ti asawa nga dadya Manila, katsyak nga dadto'y probinsya, kastamat iti tibker ko. Baka kastamat ti kaya napagbalinaan ni Carmela. Pagsaganaam laeng, Armando, dagiti inupaam nga kriminal. Tanong kasano laeng, isarunoda nga papatayan de diyang aging lalaing nga Carmela. Naka-istambay da laeng, madam. Nyaman nga oras nga kasapulan ti ida ket tawag ak laida. Nagasaga naman na kwarta nga para ka nakwada.
Di kayat ko kitawang pulos ti mabaling nga sumupyat. Di kayat kong ipasdek kapag susukalan. Dakil nga building ti may patakder ket puro pagsusukalan, entertainment, at na pwede kita'y ano ang kasapulang kakanagin ni babay, itirabi, at na babay. No kwarta, kuyat mo tagsugal, lagay ay mag-relax, inka ipaabak digiti kwarta. Ket no may pasdek na itama, Armando. Ang tinamag, ket sigurado, nga ado digiti foreigners, digiti agapo iti sa bali nga pagkilyan, nagapot sa bali nga probinsya, nga umay. Umay damat liwliwaan ti bagida. Umay da ipaabak ti kwartada. Kahit kumusta man digiti duwang anak da, siyempre, anawaan dat inada. Bagada nga awan ti laban da, nga itarek dalayan kinapod Diyos ti amin. Kahit medyo nga ising nga agidlalaig, kunak mo lang na isukumati, lumaban, gabata, agbasbas na kinambugasya. Ligiti na mamirmiraot, agpapaos, ambisyosa. Siguro, madam, talagang ikarigatan nga tamat na ising ang kunoden ti arapab na, ti agbalin nga abogado. Ket, isuntot bang tunton, iti ustisya ti papatay, ti ama na kasta. Saan dan to ngagbalegi, haan dan to pulos ngagbalegi. Gamot awanan ti ibilin pa ni Madam Amparo manong nemi nagawid akon. Pag isumat manong nemi nga ado, digiti awat, digiti kakaduwak, iti talier. Boss, ado digiti naskan nga hamakam tayo. Ang abali, nalpas ko di trabaho, iso nga tulungan kayo. Sige, tulungan kayo, tap numalpas digito. Kitagpeso manong nemi. Noan niya idi tinararamid ni Mang Marino kastamat tinaramid aramidan ni Carmela. Nga idadaulo na manon nemi di kiti sumurot kang kuana nga umili nga agprotesta. Gabutan ay padamag manon nemi analpasen ti plano. Naaladanen kita dandanin iti panaka iruki iti panaka construction iti akil nga building manon nemi nga pagyanan to dikiti na dumaduma nga kinadakas nga ramin bisyo no mangagak no agdangagak iti radyo manon nemi ket dikiti komentator tapikan direta nga project iti dayto nga ili nakapimpintas ti panangiladawan da. Mangted kano ti progreso, kada kiti umili, gabutado di kitay alaendang empleyado, nga ti maipriority kat di kiti taga-ilimi. Maadaan to ti napintas nga trabaho, di kiti awanan trabaho. May santo ka nung daydayawen, daydayuen, umay turungen, di kiti turista. Ket umado ko nung pa pamintas ti komersyo, tatilawlaw ti building, ket mabalin to nga agnegosyo, di kiti babasit nga negosyo, nga mabalin nga pagkatangan, di kiti mapaniti dayta nga pagsusugalan, kasino, kanda dumapala kasa nga sugal. Madaan ti trabaho kano, di kiti umili, ken kastamaten nga maadaan ti gundaway nga agnegosyo, di kiti babasit nga agnegosyo. No pampanunutan mo't manong progreso ti ili. Siyempre, dakkel iti sumrek nga buwis iti gobyerno. Kada ita nga pasdek iti negosyo. Agbeso manong nemi nga adunto iti ma-employed gawan trabaho na.
Agpeso man nung name nga, dan to digit agpunan, ti babasit nga negosyo, kat adda negosyo da. Ngim, anat tungpal na. Adun to digit mapanagsusugal, manon name, mapan magisugal, nga noon, isugal da, agtakaw da, agbalindan ton nga irresponsable, nga ama o no, miyembro ti pamilya. May sungsung digit agtutubo, nga agaramit ti saan nga nasya at nga bisyo. Apay nga positibo iti panang comment dagiti adda iti media data nga negosyo. Amuklatan no apay man. Pati isuda napamalmalanda. Pati dagiti adda iti gobyerno, ti mayor, ti gobernador, kanda dumapay nga politiko. Adda mat panakabagi da. Kitam kadlayang manong no pagturayan tit kwarta ket agpanunot ka kadagiti pamastrikam ti adto pay nga kwarta nagbaling nga Dios ti kwarta da man idi adamang pag-uni kanya mga Armando dag sa pulagin ka sino di jay mas dagkat ka kapsat nana apay ya awan to sa bahali nga sidkak no saan nga si Armando sa pulag ti kwarta, do hospital di anak ko. Kasi nagkato ti basapol yun. Himbaga naman. Siyempre ka iti balay manon nemi, kit iti pangitultulinak, karig iti panakatandan ko, iti panagbaling ko nga mensahero, manon nemi, di iti Villa Fuerte. Dito yung nga nangalakit, sinted ko. Ti panunod ko manon nemi saan nga, sa bayam nga panunutin tinaggapuan na tinasken ket no anyat pakausaran na panakaispal ti biag ti may isang anak agyaman kami Armando agyaman kami damdani mamins may isang bulan upat kadalawas nga daw masadagmano amok mo ta bingay-bingayan na ta madimot maibos sa gulpe. Ket gapo manong nemi ta nagprotesta dagiti kakadua ni Manang Carmela. Nga salarap danda manong nemi iti pa nagtrabaho dagiti mangkontrata iti dayta nga building. Awan tinaramidan da. Ta mabuteng met manong nemi dagiti obreros dagiti engineer kanda duma pangaseknan iti pa nakairugin dayta nga pasde. Tinawagan na ni Madam Amparo. Napanak mat nga dagos manong. Basta tawagan na, insigida or adobrak. Insigida, agtungpalak nga dagos. Madam adakon. Geta. Saan nga mairugi di construction? Ti gobyerno ket si papalubos. Yung apay di kiti umili kat sanda kaya. Apay kat sanda nga maawatan. Apay kat sanda nga agdengdengag iti radyo. Ngano, tapikan di kiti taga-radyo, taga-telebisyon, dito may panggap iti napintas nga may pastek nga, negosyo dito nga ini, kinakapay pinas ti pa nang ilawlawag na. Madaan ti trabaho di kiti awan ng trabaho, pumintas ti aglawlaw, tamaikan di kiti basit ti puunan na ti negosyo da, kit bumaknang da. Umay di kiti turista, adon to, bumaknang, ti adeto nga iliag, balinton nga syudad. Hibagbaga di, api nga saan na nga, tungpali, api saan na nga patsyan. Api nga dada nga patsyan, dada nga Carmela. Di kiti umili laing, di makasungbat iti dayta nga saludsod siyo, madam. Ha! Tawagam, di kiti kriminal. Di subliat tiyo, papapatay da nga Carmela. Masakir, ti kahit ko mapasamak. Madam, no adada nga talo iti oneg ti balay da. Guntawayan nyo ida. Iti pa nagaturog da. Numat maturog da. Uramin nyo ti balay da. Tapno mairaman di kiti aggiina nga mauram. Day tama no name iti bilin na.
Sige, madam. Dahil ito iti pagkauna ka kwarta. Para kadakwada, ken para kenga. Sige, madam. Kayat kong iti kabitan nga panawan. Tanumatayan dito nga pamilya. Awam matit mangidaulo ka dagi dumili. Ketno dan tuman tumawad nga do, mangidaulo manin kadakwada. Awat isabari nga mapasamak no saan nga matay. Awan tupulos ti makalapwed kanyak. Kada kami nga bilya fuerte. No anya ti kayat mi, matungpala. Inaramid ko nga rod manong nemi tinawagak ni Trigo. Ti pa nakapangulo da. Trigo. Ay, Armando. Matagtagan kami ng mga oray, titawag mo. Nahibusan ni Kwartami. Pangkaskastusan ng ngamin ti Kwartayo? De, awan ti karban nga mga mangsaludsod. Ayom na kahit mga mamuan. Talo, dagiti babae, ng kaskastusan. Napipintas ka babae. Tiagga po iti dakas. Paramat lang iti dakas. Apay nga question na ram. Ano ti bagam? Adabilin. Dagiti aggiina. Carmela, kanigiti anak na. Ising ken Jojo. Iso dati sublatyo. Nga papatayan. Talo abiyag. Nangina. Ibatik, iti dati nga pangimatbatsak, ti pakuon nga bayan. Ngam kayat ko nga mamuhan no, intun ka no, ti panagtig na iyo. Doa pa man lang hindi, gamay-gaman min ti kwarta. Tutulog kami. Umuna, surveillance. No kasano, iti panagmasakar mi kanakwada. Basit lang di balay da, saan ka di? Baka umanayan ti duwat alung ang granada. Sige. Before nga ramidin nyo, ti aldaw nga panangaramid nyo, ipakamoyo kanya. Dahil datibilin, tatno, maisagana ni Madam Amparo, tigarakgak na. Amumuntikit ko sa wen, Rigo. Amok, mawadak. Itangal daw. Domingo. Tunbigat. Lunes. Martes. Parbangon. Ti Miyerkules. Wano tenga trabii ti Martes. Uno. Alas 10, alas 11, trabii ti Martes. Depende no kasanot resulta ti panagsurveillance mo. Manong nimi sakbay nga dinteng ti Martes tinawagan nak ni Trigo. Armando, nasurvey mo danin. Alas 11, into na rabi, babasamak to. Nagumilayab ti pagtaingan da Carmela. Kahit may raman di kiti agin. Sige. Siguro doon nyo ang dadaamin. Ang mga natin papanan ti may sa kanakwan. O siguro doon, misan di kagsisina na giti. Agtitipon da. Awan ti rumrumbor kadakwada ti rabi. Bigat ti Martes manunimi tinagal alistuak. Nga nanglimo manunimi. Nga aglako iti uno aggatang iti daan nga alas. Manunimi. Iti asadeka kon iti balay nga ayan da Manang Carmela. Daan nga alahas, daan nga lahas, daan nga laas. Ma'am, daan nga lahas, aggatangak.
Uno daan nga kwarta. Awan ti daan nga kwarta amin. Manang Carmela? Sabi nga nagbalo ti busas mo. Manang Carmela, nagsaka magsaksakit ka na kayo. Inton rabi, sobre kayo to iti balayo. Maturog, iti pa yun to na kiti silaw. Sakit tumitlag libas sa pumanaw. Nunaskin nga, ibakwit yun na kiti kasapulan nga saan nga mairaman nga mauram. Aramidan nyo. Sino ka? Kinayatiket mo sawan. Haning nasken pa sa sinuag. Tinasken, may salahan kayo. Ulitek. Iti banda na alas 10, aging ganat alas 11, alas 12. Awan kayo iti balayo. Ken may pakniyo di kiti saan nga. Di kiti kasapulan nga saan nga mauram. Uraman dati balayo. Ket may raman kayo nga maksit. No saan yung panawan? Sino ka? Saan nga nasken no sa sinuhak? Basta tumpal ka kanya pa naman. Minakon. Pinanawa ko na. Daan nga lahas, daan nga kwarta, kumatangak, lago kayo. Nangina. Oh, lago kayo. Daan nga lahas, daan nga kwarta. Manong Nemi, at least, nakatulong ako. Kimampiak man iti bangir, kinontrak, dagiti Villafuerte. Saan damat amo siguro ang siyak, tinagpaka mo. Kada nga dantuan panagatap niya, Madam Amparo kanya, mabaling kong tumit nga, iyabugaduan ti bagik. Tinasken manong Nemi ket awan ti dakas sa mapasamak kada kiti napanawan nga pamilya Daddy Marino. Dimteng Daddy nga rabi manong Nemi ngem awan ti nauram, awan ti bimtak a Granada. Ngem natiliw manong Nemi digiti 5. Tagayam tiniramid manong Nemi ni Manang Marina Carmela. Kad nagpakaamo ka na giti panakabagiti lintag. Nga dagiti namnamain na nga lumablaban kiti Villafuerte nga panakabagiti lintag manong Nemi tinalan. Dagiti adda iti Provincial Police Office. Siguro manong Nemi kan adda amuda nga nalintag ka pulis wano pa nakabag iti lintag. Nga isudat nagtignay. Ket kastahon iti pungtot ni Madam Amparo manong Nemi, awan! Hapay nga awan tinauram! Hapay nga awan ti bimtak a Granada! Awan tinapasama ka masaker! Ha, Armando? Datatadyak amo. Manam. Kinatiliw pa'y dagiti kriminal? Kasanun no ibagada nga siyak, Villafuerte, hindi mangmamandar kadakwada. Saan na ito nga may ramaraman, madam? Adadapay nga siyak ti may raman. Yung kasano nga napasamak ti amin? Hada ka din ang itik-tik kadakwada? Nga nasken nga agsagana da? Awan ti sabali nga makamoy ti daytoy nga plano no saan nga sika, Armando. Adalata kada kayo, madam, no saan kaya mamati kanyak. Nagbalinak anapudno kada kayo. Kundyeta. Huh! Hanggang pa'y nga nalado ti amin, madam. Ado pa lang sabali ang pamuspusan. Kasanon no ikantadak digidi. Awan, ti agkanta kadakwada, madam. No kahit siyo.
Ore kat nailot mo ti pagbaludan, nga nang ibaludan na kanakwada. Di, mangsapulak iti sabali nga kriminal. Tapapapatay ko digiti 5. Kasano kumati pamayam, kat adada ti uneg ti kampo. Kat digiti mismo, nga adda ti kampo. Titulagan tayo, madam. Kasano kuma? Siyempre, manganda. Kat no pakananda ida, kat ikanda sa bidong di kaninda, di matay dan. Kaya asin nun tot at hapon da. Tiladamad nga mapambanunot mo, Armando. Tinaskin ita nga mamuakit mo siya sino, ti traidor. No siya sino. Tinalimid nga lumablaban kanyan. Manong Nemi tinawagan nak ni Drico. Armando, ano dito yan? Ay, bye-bye nakam kadilatan nga dati pagbalutan. Agananos kayo. Saan kami makaroon ito kapilitan nga saksi kami. Ibulgar kami nga Villafuerte, iti ang utak ti amin. Saan nyo kailangan raramitin neta? Aguni ak tulayang no sa pagalikan. Siyak lang di mo balin nyo akontakin. Ang saan nung kami nga napasamak ti amin? Abay nga namuanda, kanadali ka ni polis ka ng tiliw ka na kami. At lagi din ang itik-tik ti amin. Baka no si gamit lang, Armando. Awan tiramit ko akasta. Saan nga mabaling agpaot kami? Saan nga mabaling agpaot kami dito pagbalutan? Ora ta libret kaan yun ta. Libret pagturukan nyo. Ano kayat nyo? Umay kayo sa rungkaran. Kita balunan kayo. Kayo ito ti arak, sigarilyo. Kahit may pa'y babae. Babae pati kahit may Armando. Ngamsang ko idang binalunan manong. Nabayag nga awan ti ayap kanyak manong Nemi ni Madam. Aging ka manong Nemi nga. Pinasyar ko manin ti balay dagiti biktima. Madama ti party. Pimula-pulak med manong Nemi. Nga iminom, nagpulutan. Kanangig ko manong Nemi titimek ni Manang Carmela. Dagiti pulis, nangandan, simungbat ni Jojo. Nangandan, nanang. Apa nga taanda pulis? Ibagam ka dakwada, Jojo, nga agbantay da nga nalaing. Nga sanda nga, basta umasadig, no, di kita, adada kita agduty itad, adayo. Awan pagdanagan nyo na, nanang, natulag ti amin. Awan tot ba kasidig? Awan tot mang isturbo ti panagpaala ni Manang, iti panakarawar na. Iti abugasya, nga may isan nga abogado ni Manang Ising. Ana? Abogado kaya man, ti inauna. Nga kapsat, inauna nga anak, dedi manino. Yung masidegak kang kwa naman. Attorney, congratulations. Ay, thank you. Thank you, tata. Ala, uminom kayo, pulutan kayo. Awan danag niyo, awan pagdanagan nyo ti peace in order kapata ado di kita nakapalaw-law nga gwardiya tayo. Datalangan no, at helicopter, wano, at ating ato ta, bumbaan da tayo. Abi, siyempre, posible nga makarami ti kasta, ma'am. Attorney. Nagiti Villafuerte. Itatamay sa ako yun nga abogado. Ano ti plano yun ti kaso ti amayo? Deta ti may sa nga rason no apay ng kaligagom ko. Tagbaling abogado. Ngam nasisyak laeng, hangwa kabay lang. Ngam nakasarita ko, hindi na dumapay ng abogado kay muno na. Ngay nasitganan di kiti. Nagbaling ang biktima. Natapanggip mi. Nagraragop kami amin. Kahit once nga maamuan, dagiti umili,
nga addan ken adun digiti abogado nga mangilaban kadakwada kontra kadagiti Villafuerte. Adun ton digiti tumawod nga kaso. Agsusukot ton digiti kaso. Kahit nangasawen sa alaeng nga panakaited justisya ti papatay di tatang ko. No di kat agramo matan digiti mun una biktima. Tasala nga ta kami ti muna biktima. Adaw. Digiti kaya namgaman dati daga, digiti pinapatay da, kaputa, saan da nga, ilako ti dagada. Ado digiti nakapunpen nga kaso kontra ka digiti Villafuerte. Kahit na mairugin, nga maipila. Saan to nga makadiklik digiti Villafuerte. Kahit mo sawen, iso damin. Wain nang naruna iti lalaki, nga digiti kaso sa Manila, kaso ti Villafuerte, isuntupet ti may nayon. Digiti anak dangay. Digiti duwang anak da nga lalaki nga nalintag. Saan nga may raman. Ngayon ni Ingrid, may raman pa. Di ba kagkaskulahan kayo? Saan nga nagraduar? Kaputa saan nga nagraduar? Saan ba't ka nag-take the board? Tibar ko na kuma. Kinapot nun na. Agpupupo kanulatan ni Ingrid, di ko balay da. Tawan ti rupa na sarang na karig ni tao, ta saan nga nakapagturpus, kit saan nga nakatek ti bar. Stagayam. Sige, attorney. Sino ka? Siya ka, attorney. Itapay kit kahit kong ibaga. Kahit ko tito makder nga saksi. Saksi? Uwan, attorney. Kahit kung ang dalusan, tinagan ko. Kahit kung ang dalusan, ti kararuak. Kahit nung pagarigan ta, agistoryaak, kahit mangtedak ti statement, un apidabid, agas kang runaan no witness. Kahit nung pagarigan ta, iraman tak, okay lang. Nga mata pamilyak, attorney. Ano tikit mo sawan? Isak tinangtag ti balaag, hindi tapanggap da, nga puuran ti balayo. Kahit kaput awanin ti laban, awanin ti pagdiklikan di kiti Villafuerte. Ora aramatan dati at doa kwartada. Siyak ti kang runaan nga witness. Tapno matuntunan ti hostisya. Siyak ti man bandaren, dagiti Villafuerte. Nga, mangtawag, mangayab, kadagiti kriminal. Adamat basol ko, attorney. Adamat pakinaika. Naramid ko lang tinastoy, tadyak kayat nga mairaman ti pamilya. Nga may tatap no may karok no nyaman tinagbasulat, siyak ti kang runaan nga agsaksi. Babayin ti apidabit ko, statement ko. Umanayan ka kang runaan nga saksi. Uno ebidensya. Tapno awanin ti pagliklikan di kiti Villafuerte. Pass forward, manunimi kastangarod tinapasamak. Naukon ti ado nga kaso manunimi. Dagiti apidabit. Dagiti statement. Dagiti witness kang runahan kanya. Haan pulos nga nakapagpedked dagiti Villafuerte. When? Saan nga imanay manunemi dagiti inagom da nga sanikwa. Ngay naramat da tapno di kasta kat may laban dalaeng. Ti kalintaganda. Talo daw ano. Ti lalaki ken babae nga Villafuerte agramameten ken Ingrid. Naipisok da amin ti magbaludan. Dagiti naaguman iti daga na isubli kadakwada. Babayan ti tulong ni Atty. Ising manunemi anang tulong kadagiti da nga biktima. Ni manang karmay lamano. Nagdakkel iti akam na iti napasama ka pa nakapaksyat dagiti dakes. Nagkapitana iti barangay da manunemi
kalpasan na nagsamgad yon bayan, aging gang ti agdama iso iti mayor, iti ilimi. Nagtultuloy mat manumnemi ni Atty. Ising nga abogado di kiti kasapulan iti abogado na nangruna kada kiti nakurapay. Ken kastamatan ni Juju nga inaudi nga nakda. Agdamamot ita nga administrative officer iti munisipyo. Adami ng pamilya manumnemi iti nakiasawa mitlaeng ni Mayor Carmela. Ininto ta siyak manumnemi di maklibadlan at ibalay ko ken ti negosyo nga talyer manumnemi ken napaadal ko met siyempre di kiti duwangan nakmi iti asawa. Natalnan naurnos na progreson ti ilimi. Kini pagpagnada ita iti panagbalin ng syudad. Babayan ti panagukungda iti ananay nga kasapulan tapno agbalinto nga sitin ti pagmayoran ni Mayor Carmen. Dahito nga rot ti pagkasarita manong nemi numampay paset aklaeng iti obserbasyon observer apaset dahito nga pagkasaritaan napasaan nga siyak ti makuna nga bida ngem naiburay ko babayan ti tulong mo nga panangurnos kada kiti detalye nga inted ko ka ken ti laing mo nga ibasa. Sa pa ko kuma tadamat na ited ng hustisya, liwliwa. Pagsarmingan ti biyag, kadagiti nagbuya, kinagdingig, more power to your program. Tuyag yaman nga pagkaya mo, Armando. Armando, thank you ka. Panagburay mo dito yung pagkasalitaan. Yan, imbagam dito itipod no nga lugar. Ang imbagam nga sa amon langin ibagbagan nito dito nga lugar ko na.